Стыр нысаниуӕг ис ахуыргӕнӕджы куыстӕн ӕмӕ йӕ разы ахуыргӕнӕг суӕвыны хӕс чи ӕрӕвӕра, уый хъуамӕ бӕлвырдӕй зона йӕ хӕстӕ, ахуыргӕнӕджы дӕсныйады сӕйраг мидис. Ныртӕккӕ рӕзгӕ фӕлтӕримӕ кусын бирӕ фӕзындӕр ис, уымӕн ӕмӕ уыдонӕн фӕивта сӕ зондахаст, цардмӕ сын раздӕримӕ абаргӕйӕ ис бынтон ӕндӕр ахаст. Уыдӕттӕ хынцгӕйӕ ӕнтыст кӕй къухы бафта, уый схонӕн ис ӕнтыстджын ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры зӕрдӕйы хорзӕхӕй хайджын. Уӕ изӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у Харебаты Наташа. Наташӕ райгуырд Цхинвалы районы Куртайы хъӕуы ӕмӕ скъоламӕ дӕр бацыд. Ирон-гуырдзиаг ныхмӕлӕуд куы райдыдта, уӕд ӕфхӕрд цыдысты ӕмткӕй Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ. Уӕлдай карздӕр уавӕры уыдысты, гуырдзиаг цӕрджытимӕ цы ирон адӕм цард, уыдон. Уыцы фыдракӕндмӕ кӕсгӕйӕ, Наташӕйы фыд йӕхицӕн аскъуыддзаг кодта, зӕгъгӕ мӕ адӕм кӕм сӕфой, ӕз дӕр уым, ӕмӕ йӕ дыууӕ хъӕбулимӕ ралыгъд Цхинвалмӕ. Цалынмӕ хӕст райдыдта нӕ фыццӕгӕм азмӕ, уӕдмӕ сардыстӕм мах Куртайы, мӕ мад, мӕ фыд, ме фсымӕримӕ. Стӕй хӕст куы райдыдта, хъыгагӕн, лигъдонтӕ фестӕм. Мӕ йӕ фӕстӕйӕ дӕ абонмӕ сӕрын Чъребайы. Сизӕрӕй раджы баззадтӕн, дуадӕс азы мыл куы цыдис, уӕд мӕ мад амарди. Мӕ афтӕ, сизӕр сывӕллон куыд вӕййы, афтӕ схъомыл дӕн ӕз дӕр. Ис мын ӕфсымӕр. Ӕфсымӕры сывӕллӕттӕ мӕхицӕн дыууӕ чызги ис. Тынг хорз адӕмджы сӕрд ис, тынг хъарм ахаст уыдис кӕрӕдзимӕ уӕды рӕстӕджы. Ам нӕма сӕрӕй сӕрдыстӕм мӕ мады фсымӕртӕм, иу къомнӕты сӕрдыстӕм иуӕндӕсӕй. Мӕ мады фсымӕр сӕхӕдӕг дӕр хсӕзӕй уыдысты бинонтӕ. 105-ӕй мӕ мады мад, мӕ мады хо ӕмӕ ма мах ноджы цыппорӕй. Мӕ иуылдӕр иумӕ уыдыстӕм тынг бирӕ. Фӕлӕ нӕ хъыгдаргӕ, нӕ кӕрӕдзи хъыгдаргӕ фӕсардыстӕм афтӕ дзӕвгар рӕстӕг. Стӕй ахицӕнтӕ стӕм квартирӕ нын радтой мӕ йедӕ фӕстӕмӕ уым ссарӕм. Азтӕккӕ дӕр мӕ мады фсымӕр ус тынг ӕввахс мын у, мӕ мадӕй дӕр ӕй никуыд ахицӕн кӕнджынӕн, афтӕ, афтӕ бирӕ уарзын. Йӕ хъарм уд, йӕ рӕстӕджы нын цы хъармдзинад радта уыцы рӕстӕг, уый мын сӕрцӕрӕнбонты баззайдженис уыцы рӕстӕг. Сыхӕгтӕ, тынг сыхӕгтӕ, мӕ мады фсымӕры, ну, мӕхи сыхӕгты кой дӕр кӕнын, ракӕнджынӕн, фӕлӕ мӕ мады фсымӕры сыхӕгтӕ азтӕккӕ дӕр куы фенын байдал, алкӕцы дӕр мӕм софтӕ кӕсы, мӕ мӕхи бинойнаг у. Уымӕн мӕ кӕсӕфӕн дӕр джы куы фенын, алчидӕр сӕ ӕрхъуыды кӕнын байдайы уӕды бонтӕ, уымӕн ӕмӕ иумиаг, иумиаг хӕрд нын уыдис, иумиаг сорт, стӕрхзон иумиаг сорт уыдис мӕ кӕд иумӕ уыдис кӕрзын, уӕд иу алкӕмӕн дӕр уыдис, афтӕ зӕгъӕн ис. Иу сарӕзта хӕринаг, уӕд иннӕтӕн дӕр ис. Мӕнӕн нӕхимӕ хицӕнӕй уже куы сӕрдыстӕм, уӕд чызджытӕ ӕмбӕлттӕн, сычы ӕмбӕлттӕ мын уыдис мӕ сыхӕгтӕ. Махӕн нӕ уыдис мӕн удӕу. Пысул-иу нын уыдис, кӕрӕдзи пысул дӕр-иу скодтам, афтӕ дӕр зӕгъӕн ис. Хъармдзинадӕй дарддӕр мӕ бон ницы у рымысын. Зын сӕрд уыд, фӕлӕ джы хъармдзинадӕй дарддӕр мӕ бон ӕвзӕрдзинад ницы у мӕ бон рымысын. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ сабибонтӕ вӕййынц хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕнӕмӕт. Дыууӕ ныййарӕджы уарзӕгой хӕсты бын куы фӕхъомыл кӕнынц, уӕд. Фӕлӕ хъысмӕт карз разынд Наташӕ, нӕгӕр раджы атахтысты йӕ нӕмӕт бонтӕ. 12 азы дӕр ыл нӕма цыд, афтӕ йӕ мад ахицӕн йӕ цардӕй. Дыууӕ ӕнахъом кӕстӕры баззадысты сӕ фыды вджид. Нӕлгоймаг уӕвгӕйӕ уымӕн уӕлдай зындӕр уыдис ахӕм ӕрхӕцын. Фӕлӕ афтӕ рауад, ӕмӕ сын куыд фыд, афтӕ мады бӕсты дӕр балӕууыд сӕ фарсмӕ. Мӕ мад уыди костӕ. Света хуындис. Куртӕй магазины куыста, цалынмӕ уырдыгӕй растыстӕм ӕдмӕ. Стӕй ам уӕззау сӕрд уыдис, базары слӕууыдис, мӕнӕ афтӕ хъомылтӕ кодта. Стӕй сывзӕрнизӕй фӕрынчын ис ӕмӕ ӕрбайсӕфтис, хъыгагӕн. Мӕ мад тынг уазӕгмӕ хӕстӕгуарзӕг адӕймаг уыдис. Абоны бон дӕр ӕй чи зыдта, мӕ чи рхъуыды кӕнын байдау, уыдонджы хорзӕй дарддӕр сӕ бон ницы у зӕгъӕн. Хъыгагӕн ӕй тынг цъус хъуыды кӕнын мӕ мады. Чигӕн йӕ хатыдис, афтӕ кӕй уыди йӕ хабар. Ӕмӕ-иу Уатӕй мӕм зырдта, Ирын та афтӕ сараз, ин та афтӕ сараз, хӕринаг куыд аразын хъӕуы. Херын рӕстӕджы сӕ сывӕллӕттыл ахуыр кӕнын, чи йеддӕмӕ йӕд рӕстӕджы уый нӕмӕнг хъӕугӕ уыдис, мӕ дӕ сывӕллонӕн босамоной хӕринаг аразын дӕр. Дуодасазы мыл ссыдис, фӕлӕ алцыдӕр мын именно мын алцыдӕр амыдта. Ӕмӕ уыцырдӕг азы мидӕг мын мӕ мидӕг уыйас нывӕрдта, цӕмӕй ма фӕтыхстаин. Тыхсгӕ та куыннӕ кодтон, уӕдӕ ма диссаг свӕййын байдӕ. Мӕ мад амарди ноябры, мӕ уӕдчикӕн алзӕг куы рцыдис, уӕд. Мӕ фыд уырыскъӕфтӕ ӕрбахаста, мӕ къампоттӕ хгӕнинаг уыдысты. Мӕ цӕ бауӕларт кодтон, иунг цӕрсӕттӕ кодтон, фӕлӕ сӕ мӕ ныфс нӕ хастон, куыд сӕ сыхгӕдтаин, мӕ сыхаг усмӕ ныххызтӕн, мӕ стӕр нӕвдӕлон уыдис, мӕ схызтӕн, мӕ хъуыды кӕнын, хинадон афтӕ сосуджысты. Мӕ райстон ӕмӕ стъолмӕ ниххӕссыдтӕн, мӕ зӕххыл рывӕрдтон мӕ абоны онг дӕр ӕз стъолмӕ компот хгӕнын нӕ зонын. Афтӕ ӕвӕццӕгӕн адӕймаг куыд фӕахуыр вӕййын байдаа, фӕсайдагъ вӕййын байдаа, нӕ зонын. Мӕ фыд уыд ахӕм адӕймаг, кӕсы куыста куртӕ интернаты хъомылгӕнӕг. Уый размӕ дӕр ын бирӕ куыстбынӕттӕ уыдис, фӕлӕ йӕ фӕстаг куысты бынат уыдис куртӕ интернаты куыста. Тынг бирӕ азтӕккӕ дӕр зонын ахӕм адӕмы, кӕдон уым ахуыр кодтой, мӕ мӕ сӕхӕг дӕр базонын байдайынч, мӕ мӕ фыды дӕр рымысын байдайынч. Мӕ фыд афтӕ гӕнӕн ис зӕгъӕн, мӕ йыл бирӕ ссыдис, ӕз куы райгуырдтӕн, уӕд. Мӕ ма мӕнӕн фсымӕр ис ноджы, фондз мӕнӕй кӕстӕр дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг кармӕ куы бахӕццӕ вӕййын байдаа, уӕд хъӕбулы ад бынтон ӕндӕрхуызонӕй хатын байдаа. Мӕ фыд мӕн дӕр, ме фсымӕры дӕр хъармдзинады, уарзондзинады мидӕг афтӕ стыхта, ӕмӕ мадӕй сизӕр уыдыстӕм, фӕлӕ никуы рхатыдыстӕм, сизӕр кӕй стӕм, уый. Мӕ фыд мын мод дӕр уыдис, фыд дӕр уыдис, ӕмбал дӕр уыдис, алы хуызы дӕр мӕ ӕмбӕрста. Ӕрмӕст мӕн нӕ, фӕлӕ сыхӕгты дӕр ахӕм адӕймаг уыдис, сабыр лӕг. Уымӕн мӕ фыд ӕз никуы хъуыды кӕнын, мӕ мӕ фыды нӕдӕр нуӕзтджынӕй, нӕдӕр йӕ къухы тамако никуы федтон, никуы дӕр хъӕр ныхас скодта, никуы дӕр ӕвзӕр зыхӕй зырдта. Ӕмӕ-иу искӕй афтӕ куы федтон нӕлгоймаг, уӕд-иу мӕм диссаг кастизӕн, афтӕ гӕнӕн ис, афтӕ хорыдыстӕм мах хӕдзар ӕмӕ искӕимӕ куы хыл кӕнай хъӕрныхас, уӕд хъуамӕ хӕдзарӕдтийӕ исчи кӕнӕ ӕвзӕрдзинад исты сараза. Мӕ бинонты хсӕн хъӕрныхас-иу куы фехъуыстон, уӕд-иу мӕм тынг диссаг касти. Тынг рагмӕ сахуыр дӕн уыцы хъуыддагыл, что бинонтӕ кӕрӕдзи мидӕг хыл кӕнын дӕр зонынц. Мӕ фыд афтӕ зӕгъӕн ис, мӕнӕ мыггаг хистӕрӕй баззадис. Фыццаг хатт йӕ къах скъола-интернаты къӕсӕрӕй куы бавӕрдта, уӕд ӕнӕзонгӕ адӕмы хсӕн тынг тыхст, йӕ зӕрдӕ кодта уӕлдай куыст. Скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ райстой тынг райгондӕй, ссардта бирӕ ӕмбӕлттӕ, ахуыргӕнджытӕй сӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кодтой ӕнӕвгъауӕй. Хӕст куы райдыдта, уӕд 89 годы сыхгӕдтой уырыссаг секци бынтондӕр иуӕлдӕр, мӕ уырыссаг бынтондӕр ницыуал уыдис. Ӕмӕ дӕр гӕнӕн нӕ уыдис мӕнӕн дӕр, кӕнӕ гуырдзиаг скъоламӕ хъуамӕ басыдаин, кӕнӕ та горӕтмӕ ссыдаин. Гыццыл уыдтӕн ма алы бон горӕтмӕ ссӕуыны тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕ мӕ ракодтой уырдыгӕй, мӕ интернатмӕ басыдтӕн. Мӕ афтӕ рауадис мӕ дыккаг къласӕй фарастӕм къласмӕ фӕхуыр кодтон иу интернаты. Дӕсӕм иуӕндӕсӕм къласы уыцы интернат сыхгӕдтой мӕ иннӕ интернатмӕ нӕ акодтой. Мах уже уым фестӕм скъола. Диссаджы ахуыргӕнджытӕ уыдысты, ахӕм адӕм уыдысты мӕ сӕ фылдӕр нал и. Уыдон мын срадтой зонындзинӕдтӕ. Уыдон мын мӕн абоны бон ионг дӕр сты. Махуыргӕнджытӕй сӕ иу стӕккӕ дӕр мӕ гороной кусы. Мӕ сфӕнда отчет куы ныффыссын байдан кӕнӕ исты, дӕр ма афтӕ кӕсын байдан, мӕм нӕ фендженис. Мӕ ма цалдӕр хатт дӕр нӕгӕй бафӕрсын байдан, мӕ мӕ размӕ дӕр ацыдзӕн. Лариса Шалвовна афтӕ кӕсы мӕ зӕгъын, мӕм афтӕ дам цӕх ӕз куы нӕ фӕрсын уыдон мӕ зӕгъдзӕн. Сымах сӕ нӕ фӕрсут, фӕлӕ уӕлыварс чи и, уыдонӕй зонын, сымах мӕнӕн чи стут, мӕм сӕ худинаг кӕсы, рӕдыд исты куы саразон. Мӕм ӕхсызгон уыдис, конечно дӕр, фӕлӕ сӕгӕй дӕр афтӕ чувство ответственности вот воспитали. Иу хатт нӕ математикаты ахуыргӕнӕг Фаризӕт Ильинична ӕртырухсагуат стӕр нын амыдта мӕ не зонын сӕ, фӕлӕ дӕсдӕр тарстон. Нӕ хъуыстон урокмӕ мӕ алы ахуыргӕнӕг дӕр уыны йӕ сывӕллон саразы йӕ ахуырзау саразы уыимӕ. Кӕй нӕ хъуыстон, уый бамбӕрста уӕддӕр, фӕлӕ мын ницы сдзырдта мӕ. Стӕй мӕ уроктӕ аразыны рӕстӕг куы ӕрцыдис, уӕд изӕр бадынмӕ хъуыды кӕнын геометрия уыди мӕ куыд саразон, уый нӕ зонын. Мӕ схуыссыдтӕн, мӕ тынг маст кодтон, уымӕн мӕ синдром отличницы вот, ну, сидит в тебе. Мӕ ӕхсӕв фынӕуынын, куыд, куыд объяснять кодта урокы. Райсом сыстадтӕн, мӕ ныффыстон мӕ задание. Мӕ райсом куы басыдтӕн, уӕд мӕ фырсыччаг тетрадмӕ дам рахӕсс мӕ. Мӕ разы куы рӕвӕрдтон, мӕ куы федта, сыстом, нарызта, афтӕ кӕмӕй дам ӕй сфыстай. Зӕн мӕхӕгӕй сарызтон, мӕ нӕ бауырныдта. Мӕ доскъамӕ ракодтам, мӕ цӕузе куы сарызтон, афтӕ куыдтам базыдтай. Цӕнӕфтыфтӕ фыны федтон, мӕ махӕн худӕг фӕкасти, мӕ стӕй диссагӕн хаста. Вот это чувство ответственности ау махуыргӕнджытӕй у. Хъомылгӕнӕг нын уыдис, интернат ахуыр кодтам, мӕнӕн хъомылгӕнджытӕ дӕр уыдис. Мӕ-иу афтӕ зыдта. Суӕ фӕнды базонын, суӕ фӕнды бафӕрсын, уый мӕнӕй фӕрсут. Се фӕлтау ӕй уынгы базонат, ме уынгы фехъусат, фӕлтау ын ӕй зӕгъджынӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕсӕгӕй дӕр мӕнӕ мад хъӕбулы куыд хъомыл кӕна, афтӕ нӕ хъомыл кодта, хыл дӕр-иу нӕм кодта. Ӕз никуы хъуыды кӕнын, мӕ мухӕн нӕ кълас сӕрфӕг ныссӕрфта. Никуы. Цъылын, къулыкъилыл хатт нӕ къухы уыдысты. Урокты фӕстӕ-иу баззадыстӕм, ныссӕрфтам-иу нӕхӕдӕг, мӕ райсоммӕ кълас сахартӕ калдта. Мамирын диссаг кӕсын байдаа сывӕллӕттӕн бандӕттӕ дӕр кӕй нӕй гӕнӕн сисынмӕ сӕ пъартатыл сӕвӕрын. Сӕгӕй мӕм диссаг кӕсы. Сывӕллӕтты кӕрӕдзимӕ ӕнгом кодта. Уымӕн мӕ иумиаг хъуыддаг алыхатт дӕр сывӕллӕтты кӕрӕдзимӕ иудзинадыл ахуыр кӕны. Иу хъуыддаг аразинаг куы вӕййӕм байдаа, уӕд сӕ фӕнд адӕймагӕн йӕ хъуыдытӕ дӕр иннӕрдыгӕй баззайын байдаа, чымӕстдӕр ма дӕр сис аразинаг уый баззайын байдаа. Махӕн вӕччигӕн интернаты сывӕллӕттӕ цъус ӕндӕрхуызон фӕййӕн байдаа. Мӕ кӕрӕдзи абоны онг дӕр мах иуылдӕр кӕрӕдзийыл хӕсгӕ стӕм. Мӕ бинонты хуызӕн сты мӕ къласӕгтӕ. Нӕдӕр ӕй хатын, куыд иуигӕнӕн мӕ дӕ къласагы ма бабӕрӕг кӕна кӕнӕ нӕ зонын. Астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ зонындзинӕдтӕм тырнӕг чызгы фӕндыд йӕ ахуыр адарддӕр кӕнын ӕмӕ ссис Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон университеты юридикон факультеты студенткӕ. Ам дӕр та равдыста йе взыгъддзинад, йӕ зонындзинӕдты къӕбиц фылдӕрӕй-фылдӕр кодта, тырныдта ахуыры бӕрзӕндтӕм, фӕлӕ йын ӕй кӕронмӕ фӕуын нӕ бантыст. Хистӕр кълӕсты куы уыдтӕн, уӕд мӕхи сӕттӕ кодтон медицинскимӕ, ӕмӕ дохтыры суыдаин, тынг мӕ фӕндыдис. Махуыр дӕр усырдӕм ивӕзтон, курсытӕм дӕр сыдтӕн, цӕмӕй экзаментӕ куы сдавод кодтаин. Фӕлӕ рӕстӕг куы рцыдис, уӕд мӕ ныфс нал ахастон ме фсымӕрмӕ мӕ фыд ныууадзыны тыххӕй. Уымӕн мӕ цы нӕ уыди гӕнӕн. Ме фсымӕр ма гыццыл уыдис, мӕ фыд ацы мидӕг уыдис, мӕ нӕ уыди гӕнӕн сын. Стӕй ам басыдтӕн ахуырмӕ юридическимӕ. Скъола фӕнчытыл фӕдӕн иуылдӕр, иу спорт дӕр мын нӕ уыдис. Ахуыр дӕр юридически афтӕ кодтон, фӕлӕ стӕй чынджы асыдтӕн, сывӕллонмӕ фӕзынди мӕ мӕ ахуырмӕ ма кӕм ӕвдӕлди. Юридикон факультетмӕ басыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ, мӕджы фӕхуыр кодтон ӕртӕ азы ванда, ӕртӕ курсы сӕхгӕдтон. Мӕ уым дӕр иуылдӕр фӕнчытыл ахуыр кодтон. Фӕлӕ мӕ стӕй нал ӕвдӕлди фӕччикӕн ахуыр кӕнынмӕ мӕ мын афтӕ ӕрдӕг ахуырӕй баззадис. Ахуыр куы кодтон, уӕд мамонт дӕр иуӕд ссардтон. Мӕ мын стӕй сывӕллон райгуырд. Мӕ сывӕллоны райгуырдимӕ ахуыр рӕстӕг нал уыдис. Мӕ мыхуыр ныууагътон ӕрдӕг ахуырӕй мын баззади. Кӕд ма мӕм нӕ декъон нӕм цалдӕр хатты мӕм жургӕ дӕр фӕкодта, ма ныууаз, ма сӕй тыххӕй, уый гӕнӕн куыд ис, мӕ Дохуыр дӕ сӕримӕ ныууозай дохуыр, фӕлӕ уӕддӕр баззадтӕн афтӕ нӕ ахуырӕй. Стӕй нӕуӕгӕй бацыдтӕн, дыккаг сывӕллон мын куы райгуырд, уӕд нӕуӕгӕй бацыдтӕн ахуырмӕ, мӕ йӕ сахуыр кодтон. Ирон факультетмӕ бацыдтӕн, стӕй мӕ ирон факультет фӕдӕн. Наташӕ ӕнтыстджынӕй каст фӕцис уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон ӕмӕ алчызы рӕстӕг акуыста скъолайы. Уый фӕстӕ бацыд нӕ горӕты сывӕллӕтты цӕхӕрадонмӕ хъомылгӕнӕгӕй кусынмӕ. Ацӕуӕгдоны дӕр Наташӕ равдыста сывӕллӕттӕм йӕ уарзондзинад, уыд ын хъарм ахаст йӕ коллегӕтимӕ дӕр. Ам Наташӕ хӕстбӕрцӕй бавнӕлдта чысылӕй фӕстӕмӕ йӕ зӕрдӕйы арф цы уарзон дӕсниадмӕ бӕллыд, уыл зӕрдиагӕй кусынмӕ. Бӕрнонӕй ӕххӕст кодта куыд ахуыргӕнӕджы, афтӕ хъомылгӕнӕджы, ӕгъдауамонӕджы ӕмӕ ма йӕ разы ӕвӕрд ӕппӕт вазыгджын хӕстӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хӕрзиуӕгӕн сабитӕм уарзон ахаст кӕй дардта, уымӕн ын уыдон дӕр лӕвӕрдтой аккаг дзуапп, ӕвдыстой йын сӕ уарзондзинад. Ӕхсӕзӕм сабидоны кусын райдыдтон хъомылгӕнӕгӕй. Мӕ уӕды бонӕй абоны онг нӕдӕр зонын, ӕндӕр куысты куыд хъуамӕ кусон. Мӕ куыст, мӕ сӕрд сывӕллӕттимӕ бастӕй дарддӕр нӕ хатын куыд хъуамӕ уа. Фӕкуыстон уым цыппӕрдӕсӕм азмӕ, уӕды бонӕй абонмӕ та кусын ам, ацы сабидоны. Уыцы сабидоны 10 азы мидӕг, 11 азы мидӕг мӕ сӕрд уыди диссаг, аргъауы хуызӕн. Мӕ куыст дӕр мӕ зӕрдӕмӕ ссыдис, мӕ сӕрд дӕр мӕ зӕрдӕмӕ ссыдис. Ӕмӕ цы куыст кодтон, уымӕй ахӕм ӕнкъарӕнтӕ истон, ӕмӕ-иу фӕлладӕй, тынг фӕлладӕй бацыдтӕн хӕдзармӕ. Тынг бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм-иу уыдис, 40 сывӕллоны-иу нӕм уыдис, 45 сывӕллоны, ӕмӕ ма 40 сывӕллонӕн ахъуыды кӕн, сӕ хъӕлӕбомӕ ӕнӕхъӕн бон фӕхъус, даже сӕм куы ницы сын радтай дӕхицӕй, куы ницы зонындзинад сын радтай, уӕддӕр фӕкӕсын сӕм ӕддӕр хъӕуы. Фӕлӕ-иу сын сос фылдӕр радтон мӕхицӕй. Уаци мӕм афтӕ касти, мӕ фылдӕр бахӕссыди мӕхиуыл. Афтӕ мӕм касти, мӕ мӕ сывӕллӕттӕ сос фылдӕр базонджысты, мӕ сос фылдӕр зонындзинӕдтӕ сӕ нывӕрджынӕн. Ӕмӕ-иу мын улӕфӕн-иу мын ӕнцондӕр уыдис, ӕхсӕв дӕр хъуыды кодтон, сом та сын сараздзынӕн, сом та сын куыд сараздзынӕн, куыд. Ӕмӕ уыцы куыст куы ныууагътон, ардӕм рахизгӕ, уӕд тынг зын мын уыди сом кусын, уымӕн мӕ сывӕллӕттӕм ссыдтӕн. Ам дӕр-иу мын уыйонг-иу куы рсыдтӕн, ӕд-иу гыццылтӕм бахызтӕн, мӕ-иу сӕ цуры сбадтӕн, афтӕ зӕххыл ӕрбадтӕн, мӕ-иу мӕм афтӕ кастисты, мын сӕ тыхӕй дӕттынц, мӕ-иу мӕхӕдӕг дӕр вот афтӕ тынг мын нӕ фаг кодта сывӕллӕттимӕ, сывӕллӕттимӕ кӕй нал архайдтон, уый. Уыцы куыстмӕ, ацы куыст, къухдариуӕггӕнӕг куыст кӕрӕдзимӕ тынг дард лӕууынц, бынтон иугъуызонӕй сӕ ницы ис, уымӕн ӕмӕ ам сывӕллӕттӕ адӕймагы энергия вот насыщают сӕгӕй дӕр афтӕ. Ам та фылдӕр ныййарджытимӕ архайыс, кусджытимӕ. Уым физически фылдӕр фӕлладтӕн, ам та морально фӕллайын фылдӕр. Фӕлӕ уӕддӕр усы куыст мын дӕргъуызон у. Усы куыст тынгдӕр уарздзӕн усы куыстимӕ. Ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн йӕхиимӕ баст вӕййын байдайы йӕ вот уырыссӕгты зӕгъгӕ суть человека. Вот моя суть это рядом с детьми. Рауагъдонты нывтӕ кӕнын. Уӕдчы афтӕ зӕгъон, афтӕ зӕгъонӕн нӕй дӕр, мӕ сывӕллӕтты нывтӕ уынын. Мӕ мын афтӕ ӕхсызгон у, смасагӕй дӕр мӕнӕ мӕхи мӕхи сывӕллӕттӕ сты. Жормӕ дӕр куы басӕмбойдӕн, кувӕндонмӕ куы басӕмбойдӕн, уӕддӕр сырах куы сывӕрын байдӕн, уӕд мӕхи хъӕбултӕн сывӕрын мӕстӕй зӕгъын байдӕн, кӕсы хъӕбултыл фыдӕбон кӕнын, уыдонӕн дӕр нӕ фыдыбылыз уӕд сӕгӕй дӕр мӕ хъуыды конд афтӕ у. Куыстыл ӕнувыд адӕймаджы архайд алкӕмӕн дӕр фӕӕхсызгон. Наташӕ снысан кодтой сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны сӕргълӕууӕгӕй. Цард ӕм йӕ мидбылты бахудт ӕмӕ ӕрвылрайсом дӕр зӕрдӕрайӕ тырныдта йӕ куыстмӕ. Сабиты рухс цӕсгӕмттӕм кӕсгӕйӕ дзы ӕрбайрох сты ӕппӕт зындзинӕдтӕ дӕр. Уыцы куыст куы ныууагътон, ардӕм куы рацыдтӕн, уӕд кӕс сывӕллӕттӕ баззадысты уымӕ. Дыууӕ мӕй фӕстӕ, дыууӕ-ӕртӕ мӕй куыддӕр уыдис, мӕ ныййарджытӕй кӕйдӕр сӕ федтон. Мӕ мын афтӕ, ды, дам, дӕ фашист. Мӕ зӕгъын, сӕмӕм афтӕ, куыд, дам, ныууагътай сывӕллӕтты, иуылдӕр, дам, дӕ мысынч. Мӕ цӕссыгӕй дӕр мӕхӕдӕг дӕр афтӕ тынг мысыдтӕн. Мӕ иу цӕм, иу хатт сӕм ныччыдтӕн, мӕ стӕй мӕ бон нал сси, мӕ мын зын уыдис. Сӕгӕй мын зын уыдис. Дӕс азы мидӕг мын цыдӕриддӕр рауагъдонтӕ уыдис, сывӕллӕттимӕ куы куыстон, алкӕй дӕр сӕ хъуыды кӕнын ном мӕ мыггагӕй. Алкӕй дӕр. Ӕвӕццӕгӕн адӕймаг йӕ фыдӕбон, йӕ тых сӕлхорс кӕны сывӕллӕт, тем более сывӕллоныл, уыйас фыдӕбонджын ӕвӕры. Мӕнӕ ӕз мӕ кусджытӕн дӕр афтӕ зурын байдайон. Человек эгоистичная натура, и прежде всего он ценит свой труд и любит свой труд. Мӕ адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, йӕ тыхсӕй мидӕг нывӕра, уый бирӕ уарзы. Фыдӕбон мӕ фылдӕр фыдӕбон сӕл фӕкӕна, кӕл фӕкӕна. Сывӕллӕттӕй дӕр галиудӕр кӕсывӕн байда, мӕ фылдӕр тых кӕл бахарз кӕнын байда адӕм, уый фылдӕр уарзын байда. Мастӕг абоны онг дӕр куы сӕ фенын байдауын, лӕгтӕ сты, чызджытӕ, стыр чызджытӕ. Мӕ мын ахӕм ӕхсызгон вӕййын байдау, мӕ мын ах, мӕ зӕрдӕйы ис алкӕмӕн дӕр хицӕн бынат и уыдонӕй. Адӕймаг йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс професси куы равзары, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕкусы зӕрдиагӕй. Рӕвдауӕндоны сӕргълӕууӕг йӕ куы снысан кодтой Наташӕ йӕ хорз куысты тыххӕй, уӕд йе уӕхсчытыл ӕрӕнцад стыр уӕз. Йӕ кусджытӕй дӕр фӕдомы ӕмбӕлон куыст, фӕзӕгъы, зӕгъгӕ, хъомылгӕнджытӕ хъуамӕ хӕссой уӕлдай бӕрндзинад, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц хӕрзӕгъдауыл, ӕхсӕнадон цардыл. Зӕгъӕн ис мӕ фӕлмӕндӕр, гӕр фӕлмӕндӕр модӕн ӕвӕццӕгӕн. Афтӕ мӕ фӕнды алкӕй уавӕры дӕр бацӕуон, алкӕй хъуыддаг дӕр саразон. Нӕ мӕ фӕнды никӕй фӕхъыг кӕнын. Хъыгагӕн алхатт афтӕ нӕ рауайы. Фӕкарздӕр мӕ фӕйын байдаа, гӕрдӕр мӕм фӕвӕйын байдаа. Фӕлӕ мӕнӕн уышы зӕрдӕ никуы вӕйын байдаа. Мам адӕймагимӕ хъӕрныхас скодтон, мӕ куысты къӕсӕрӕй куы ахизон, ӕз ма йӕм хъуыды кӕнон. Нӕ. Куыст куыст у, мӕ куысты мидӕг сывӕйын байдаа, уый хъуамӕ баззайа куысты мидӕг. Къӕсӕрӕй ахызтӕ, уӕд уым бынтон ӕндӕр ахасти адӕймагмӕ. Ардӕм кусынмӕ куы ӕрбацыдтӕн, уӕд ам уыдис бадт коллектив. Бирӕ азтӕ фӕкуыстой кӕрӕдзиимӕ. Ацы сабидоны кусынч, азтӕккӕ дӕр чи ис, ахӕм адӕм кӕдон кусынч нӕ азӕмӕстӕй. Ссӕдз аз, фонджымӕ ссӕдз аз, дӕсмӕ ссӕдз азы чи кусы, ацы сабидон ахӕм адӕм чи ис. Мӕнмӕ худинаг дӕр кастаид уыдоныл стӕр уӕлдай фиппаинӕгтӕ сын куы загътаин. Фӕлӕ мӕнӕн дӕр мӕхи цӕстӕнгас ис, куыд хъӕуы саразын. Алхатт уыдонимӕ иумӕ иухуызон нӕ вӕййын байдаа, мӕ диалог вӕййын байдаа, кӕрӕдзи бамбарын байдайӕм. Афтӕ кусӕм сабыргай. Хъомыл кӕнӕм сывӕллӕттӕ. Мӕ мамӕ мӕ коллективы тыххӕй фӕнды зӕгъын, ӕрмӕст мӕ коллективы тыххӕй нӕ, фӕлӕ фыццагдӕр мӕ коллектив. Ӕвӕццӕгӕн ыл кӕсы къухдариуӕггӕнӕгӕн дӕр ис уышы мӕ йын афтӕ нӕй мӕ мӕнӕ хай уарзын, хай нӕ уарзын. Алы, алы адӕймагы дӕр йӕхирдыгонау уарзы мӕ алкӕцы адӕймаг дӕр, адӕмы стил дӕр дӕр мӕндӕр хуызӕттӕ. Мӕ зонын байдау, куыд ӕм хъуамӕ базура. Кӕмӕдӕр фӕлмӕн, кӕмӕдӕр тызмӕгдӕр, кӕмӕдӕр цъус лӕгъз ныхасӕй. Ӕнтысты райдианмӕ вӕййы коллективы ӕнгомдзинад дӕр. Уыцы миниуджытӕй дӕр хайджын у ацы рӕвдауӕндоны коллектив сты кӕрӕдзийы ныфс ӕмӕ кӕддӕриддӕр архайын, цӕмӕй фылдӕр уагъд цӕуой мадзӕлттӕ, кӕцытӕм вӕййы хъомыладон нысаниуӕг. Саби ӕвзӕр никуы вӕййы, уыдон сты ӕнӕфыст гӕххӕттау сыгъдӕг ӕмӕ сӕ сӕ уды цы хъомылад бауадзой хистӕртӕ, фидӕны сӕ рауайдзӕн ахӕм адӕймӕгтӕ, уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг хӕс у сабиты хъомыладон фарстыл фылдӕр кусын. Мӕ сабидоны иу адӕймаг дӕр нӕй, кӕс сывӕллӕттӕ нӕ уарзы. Ӕмӕ нӕй гӕнӕн никуыддӕр бафӕраздзӕнис ахӕм адӕймаг, сабиты чи нӕ уарзы, сывӕллон чи нӕ уарзы, уый семӕ куса. Уый гӕнӕн нӕй. Уый ӕртӕмӕссӕз кусын сывӕллӕттимӕ, ме зонын, нӕ бафӕраздзӕн адӕймаг нисӕй тыххӕй. Мӕн афтӕ кӕй фӕзын байдын, это призвание. Шагай дӕр призвание у работа с детьми. Это призвание. Мӕ пъоворӕй райдаугӕ, мӕ пъовор Диана мӕм кусы, мӕ уый сывӕллӕттимӕ куыд у? Бирӕ хатт дзырдзӕн группой кусимӕ. Мӕнӕ нӕ сӕрфӕгӕй нӕм чи кусы Эльза. Уый сывӕллӕтты рӕвдаугӕ сӕуы иууылдӕр фуфугӕнгӕ сыл сӕуы. Хотя группотӕ нӕ кусы, фӕлӕ уый сӕрибар рӕстӕгӕн кӕвӕйын байдат, куы иу ранмӕ баса, куы иннӕ ранмӕ баса, куы иу къухыл ныххӕсӕйын. Сентябры гыццылтӕ куы рбасӕн байданчуӕд. Алкафт йӕ фӕнды мӕ алкӕй дӕр джы барӕвдауа, мӕ джы мачи скӕуа. Уӕлдай уӕлдай хатт дӕр сӕм нӕ хауи дӕр саразын байдав зӕгъӕм. Нӕ иумиаг хӕслӕвӕрд у мӕ сывӕллӕтты барӕвдауӕм фыццагдӕр. Хъомылдӕр уой, дыккаджыдӕр адӕймаг схъомыл кӕнӕм уый, фӕлӕ уал нӕма рӕвдыд сывӕллӕттӕ сӕуа. Сывӕллон та рӕвдыд куы ййафы хистӕр адӕймагӕй, бинонтӕй. Алк сывӕллӕтты, хиуыл сывӕллӕттимӕ кусынмӕ сывӕллон сахӕм бинонты хсӕнӕй ссӕуы, уыл тынг зынын байдау сывӕллоныл. Уымӕн ӕмӕ сас фылдӕр хъармдзинад, рӕвдыддзинад, мӕн афтӕ уырыссӕгты фӕзонч балуют детей. Усы сывӕллӕттӕн дӕргъызон сты. Сӕ сӕстӕнгас дӕр ӕндӕргъуызон вӕййын байдау. Сывӕллон хӕдзары рӕвдыд кӕсы ныййафы, афтӕ гӕнӕн, афтӕ нӕ мӕ бон зӕгъын мӕ ныййафынч, фӕлӕ фылдӕр рӕвдыд чи ййафы, уымӕн йӕ сӕстӕнгас вӕййын байдау сывӕллӕттӕ ӕндӕргъуызон. Дыууӕ чызгы мӕн ис, дыууӕ чызгы схъомыл кодтон. Ахуыр фӕцис строительный. Фӕцис, на отлично она закончила. Иу дӕр афтӕ нӕ уыдис мӕ на степень, на именную стипендия уа, куы йын президентский стипендия уыдис, куы йын университетский стипендия уыдис. Иннӕ чызг мын ахуыр кӕны Мӕскуыйы финансовый университеты, мӕнӕ Ирын ӕрсӕуджен ис. Мӕм афтӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсын, зӕгъӕн дӕр ын нӕй. Йӕ сӕрды кӕныны фӕндаг нӕма розӕ ис. Ныр Наташӕ бирӕ цыдӕртӕ кусы сабитимӕ ӕмӕ иунӕг хатт дӕр никуы фӕфӕсмон кодта, ацы дӕсныйад кӕй равзӕрста, ууыл. Йӕ аудгӕ ӕмӕ бӕрнон фӕллойадон куысты тыххӕй Наташӕ хорзӕхджын ӕрцыд кады грамотатӕй, фӕлӕ йӕ сӕйраг хорзӕхыл нымайы йӕ куысты хорз фӕстиуджытӕ куы вӕййы, уӕд уый. Мӕнӕн мӕ бон нӕ хыл кӕнын, сывӕллӕттимӕ нӕ хыл кӕнын мӕ бон у, фӕлӕ цӕмӕй дзы схыл кӕнон, уый тыххӕй нӕма фонджыдӕс хатты, нӕма ажурджынӕн. Фӕлӕ фыццагдӕр адӕймаг адӕймагимӕ хъуамӕ ныхас кӕнын зона. Хӕуи у йӕ ныййарӕгӕн дӕр, хъомылгӕнӕгӕн дӕр, къухдариуӕггӕнӕгӕн дӕр. Хӕуи у йӕ фыццаг миниуӕг. Наташӕ, нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц видигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ дарддӕр царды ӕмӕ куысты.